Okay, selamat pagi menyadi dalam Kristus. Aram kita sama uh, bersembiang ke pagi tu ianya hari Minggu Lent keempat. Aram kita sama maca jaku Tuhan ba bulletin tauka dalam skrin kita ti dipandang ke pagi tu. Laban Allah Taala ukai ngirum Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambika Iya nyelamat dunya. Orang ke arap Iya, arapka Iya enda diukum, tang orang ke enda arap endang udah diukum, laban sida enda arapka nama Anak Tunggal Allah Taala. John tiga, 17 ngagai 18. Tuhan enggau kita. Aram kita nyebut sampi penuchi. Allah Taala ti pemadu bekuasa, semua ati mensia dipeda nuan, semua ti dikereka mensia ditemu nuan. Nadai kami tau belalaika nuan. Asuh tuchi peragam ati kami ulih Roh Kudus Nuan, ngambika kami tau rinduka Nuan enggau pengabis ati kami, lalu ngemesaika nama Nuan ti kudus, ulih Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Ditu kitai bacha simpul pesan sepuluh pesan. Tuhan kitai Jesus Kristus bejaku, Dinga ke kita orang Israel, Tuhan ti Allah Taala kita, semina Iya ti Tuhan. Kita enda tau enda rindu Tuhan Allah Taala kita enggau pengabis ati kita, enggau pengabis semengat kita, enggau pengabis runding kita, sereta enggau pengabis pengering kita. Tu pesan ti keterubah. Lalu pesan ti kedua baka tu, Kita enda tau enda rinduka pangan diri baka ti rindu diri empu. Nadai pesan bukai ti besai agi ari tu. Semua pesan bukai enggau jaku ajar nabi bepanggai ba pesan dua iti tu. Amin Tuhan kasih ke kami lalu kami minta nuan nulis ke semua pesan enggau dalam ati kami. Ditu kitai sembiang ke pengesal ati laban Allah Taala rindu ke kitai mensia iya meri anak tunggal iya Jesus Kristus ngidup ke kitai ari dosa. Iya nyadi seruan kitai dalam serega lalu mai kitai suh pengidup ti meruan belama. Aram kitai ngaku dosa kitai dalam pengarap sereta ngesal ati, lalu enggau ati ti mutus tetap ngintu pesan Allah Taala lalu begulai diau dalam pengerindu enggau pemaik enggau semua orang. Aram kitai nyebut, Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai kami ti di serega, kami udah bedosa ngelaban Nuan enggau diri sama diri, dalam peragam, dalam jaku, dalam kereja, ulih ati ti enda ibuh, ulih pengelemi, ulih ati ti endang deka ngereja iya, kami amat ngesal ati ke semua dosa ti udah digaga kami. Tegal Anak Nuan Jesus Kristus ti mati ke kami. Ampun semua dosa kami ti udah, lalu saup kami betuai ke Nuan enggau ulah ti badas, awakka ngemesaika nama Nuan. Amin. Allah Taala ti pemadu bekuasa, ti ngampun semua orang ti mengesal ati ke dosa, kasihka kita, ngampun lalu ngelepaska kita ari semua dosa kita, netap lalu ngeringka kita dalam semua kereja badas, lalu ngintu kita dalam pengidup ti meruan oleh Jesus Kristus, Tuhan kitai. Amen. Amin. Aram sama kitai macha sampi ti diletakka minggu tu. Tuhan ti kasih, ampun semua penyalah nembiak Nuan, ngambika ulih pemesai pemanah Nuan, semua kami tau dilepas ari dosa ti nanchang kami, ti udah digaga ketegal pengelemi kami. Sambut. peminta kami tu Apai ti di serega ketegal Jesus Kristus, Tuhan enggau Pengelepas kami ti diberkat, diberi lalu megai perintah enggau Nuan. Saup enggau Roh Kudus Petara siku aja ari diatu datai ke belama-lama iya. Amin. Itu kitai sama bediri ninga bacha Injil ke pagi tu. Bacha diambi ari Injil Saint John bagi tiga ayat 14 sampai 21. Muliaka Kristus pengelepas kitai. Baka Moses ke nuatka ular temaga di mua di mua puang, baka nya mega Anak Mensia deka dituatka. Ngambika barang sapa arapka Iya, bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala balat rindu ke dunya, nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya, ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama iya. Laban Allah Taala ukai ngirumka Anak Iya ngagai dunya ngambika Iya ngakim dunya, tang ngambi Iya nyelamatka dunya. Orang ke arap Iya enda diukum. Tang orang ke enda arap endang udah diukum laban sida enda arapka Anak Tunggal Allah Taala. Baka tu ga ukum dipejalaika penampak udah datai ngagai dunya. Tang mensia rindu ke pemetang lalu enda rindu ke penampak laban pengama pengawa sida jai. Laban semua orang ke ngereja penyai begedi penampak lalu enggai datai ngagai penampak enggai ke pengawa sida jai diayanka. Tang orang ke ngereja utai ti bendar datai ngagai penampak ngambika pengawa ti dikereja sida nyata nitihka peneka Allah Taala. Tu Injil Kristus. Kita duduk ninga jaku ajar pagi tu. O Tuhan, ti kuta enggau penebus aku, awakka jaku enggau runding aku ngena ba mua Nuan. Amen. Shalom. Nyadi dalam Kristus. Sekali agi kitai betemu taja pan enda ba batang tubuh. Tang ngena online streaming tai meri puji, meri basa ngagai Tuhan tegal pemanah Iya ti ngasuh kitai ulih betemu lalu penyakit covid 19 enda ulih nyerara kitai ari kitai ke begulai sama-sama besembiang ningaka jaku Tuhan baka ke pagi tu. Nyadi ke minggu tu iya nya minggu Lent ke empat nyadi Tema kitai iya nya kangau orang Kristian ari pemetang ke dalam penampak. Tadi kitai udah ninga ke bacha ari Injil Saint John bagi tiga ayat 14 ngagai 21 lalu kitai mega diperansang sama macha Penyampau 21 ayat 4 ngagai 9 enggau Episus dua ayat satu ngagai sepuluh ti sama-sama bisi besangkut paut enggau utai enggau tema kitai ke pagi tu neh. Nyadi tema kitai ke minggu tu ku nandu baru iya nya kangau orang Kristian ari pemetang ke dalam penampak. Ditu leka jaku ke dikena iya nya ke dalam. Dalam jaku orang putih into ko iya, ukai ke dalam tauka to. Nyadi duit di leka jaku tu jauh amat beda iya. Keterubah iya enti kitai meda ba jaku ti dikena ke dalam nya iya nya into ko jaku orang putih reti nya kitai nyadi orang Kristian lalu ngemeranka pengidup ti nitihka peneka Tuhan. Reti nya kitai ngayanka Kristus dalam pengidup kitai. Enti kitai berundingka leka jaku semina ke aja tauka tu, reti nya kitai nyadi orang Kristian. Nama beda iya? Kitai enda ngemeranka pengidup ti nitihka peneka Tuhan, nadai ngayanka Kristus dalam pengidup kitai neh. Nyadi tu utai ke dibatang ka dikunsi aku enggau kita pasal beda duit ti tu laban tu beguna amat ba kitai ngambika kitai amat-amat nyadi nembiak Tuhan neh. Lalu kelimpah ari nya aku mega ka nerang ga kitai nama reti pemetang nama reti penampak. Pemetang tu enti kitai meda ba Pemungkal dua ayat 17, Tuhan madah ngagai Adam, enti nuan makai buah tu nuan deka mati, ku iya. Nyadi kitai sama nemu enti orang mati tubuh iya bisi dia peda kitai tang iya nadai nemu utai. Nyadi tu dibanding enggau semengat kitai neh. Ti semengat kitai mati, nama penyadi? Kitai enda nemu utai ke betul enggau utai ti salah. Utai ke dari ari Tuhan enggau ukai ari Tuhan. Petara ke bendar enggau ukai petara ke bendar enda nemu kitai laban kitai enda ulih meda. Nyadi ari kitai Ari ni kitai nemu mensia mati laban dosa? Laban tu bisi disebut ba Rom mega lima ayat 12, laban upah dosa nya pemati. Ti kitai nyambung ngagai Rom enam 23. Reti nya tu diterang ba Timoti lima enam, reti mati tu deh, mati dalam pemetang tu deh. Satu Timoti lima enam ti madah, Tang indu ke balu ke rindu nurut ke pengingin tubuh diri endang udah mati taja pen iya idup. Batang jaku ditu nurut ke pengingin tubuh diri. Ha, nya reti kitai di mati dalam pemetang laban dosa. Nyadi penampak tu bebida ti kitai meda John lapan 12, Jesus madah aku tu penampak dunya, ku iya. Barang sapa nitihka aku enda bejalai dalam pemetang, tang deka ngembuan penampak ti meri pengidup. Ha, terang amat ditu neh. Reti nya penampak nya ngasuh kitai ulih meda. Ari segi semengat kitai, kitai nemu utai ke betul enggau utai ke salah, utai ke ari Tuhan enggau utai ke ukai ari Tuhan. Ni Tuhan ke bendar, ni Tuhan ke bula, nemu kitai laban kitai ulih meda. Ari nya kitai mega nemu Tuhan kitai ke bendar tu iya nya Tuhan ti disembah Abraham, Isaac enggau Jacob ti kita meda ba Pemungkal 50, 24 neh. Nama kebuah Petara Abraham, Isaac enggau Jacob tu Petara ke bendar? Laban ti kitai meda ba Pemungkal iya ngaga dunya dalam enam hari. Ngena jaku iya. Bukti iya amat ke enda? Iya ngayanka pemesai kuasa iya ngena pengawa iya. Ambika banding, lebuh iya ngasuh Moses mai orang Israel pansut ari menua Ejip, sipat ai tu, ai tu deka bebelah dua. Utai tu amat nyadi. Nama kebuah jaku Tuhan ke madah ngagai Moses tu nyadi? Ai bebelah dua. Laban iya bekuasa atas ai. Laban iya ti ngaga ai. Uji eno ngasuh aku nyipat ai ka ai ninga ka aku? Enggai. Laban aku ukai ngaga iya deh. Ha, tu bukti. Mayuh bukti bukai ti madahka Tuhan ke disembah kitai nya Tuhan ti amat-amat ngaga serega enggau dunya. Lebuh kitai nerima Jesus, semengat kitai idup baru laban kitai ditebus ari dosa lalu iya bisi enggau kitai neh, nadai dalam pemetang agi. Pemetang enda ulih ngalahka iya. Nyadi, ari Injil ke dibacha tadi, John tiga, 14 ngagai 21, kitai ke dalam penampak, iya nya kitai orang Kristian, ulih meda tiga iti utai ke ulih dipelajar kitai ditu neh. Kesatu, kitai ke dalam penampak ulih duduk enggau Allah Taala di serega. Enti kitai meda John 3:16 tadi, iya madah laban Allah Taala balat rindu ke dunya, Nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya ngambika genap iku orang ke arapka Iya enda mati tang bulih pengidup ti meruan. Tu meri reti ke besai ngagai kitai orang Kristian neh. Enti kitai meda ba Episus dua ayat lima, taja pan kitai udah mati dalam dosa, kitai diselamatka ulih pengasih. Neh, nya kebuah kitai tuchi lurus ba mua Tuhan. Dosa kitai udah ditebus ulih Jesus, lalu diatu kitai lurus ba mua Allah Taala. Tegal nya Tuhan ngangkatka kitai idup baru dalam enggau Kristus lalu ngasuh kitai duduk enggau Iya di serega dalam Kristus. Tu nentuka kitai udah bebaik enggau Tuhan lalu bisi kaul enggau Iya baka kaul apai enggau anak. Neh. Tu pesaka ti pemadu besai ti diberi Tuhan ngagai semua kitai mensia, duduk enggau Iya di serega ba pengujung dunya ila neh. Ha, anang ngelengka ke tu kitai, ingat ke tu neh. Kedua, kitai ke dalam penampak nemu pemendar tu mega chukup beguna ke kitai neh. Kitai ke udah diselamat ari dosa chukup beberekat laban kitai nemu pemendar. Penampak ukai semina ngayanka pengawa tauka utai ti salah, jai enggau pengawa kuasa pemetang ba kitai mensia, tang mega ngayanka utai ti bendar ngambika pengawa ti dikereja kitai nyata nitihka peneka Allah Taala. Ti kitai ingat ke bacha tadi nya ba ujung bacha kitai tadi neh John tiga 21 b. Ha, nitih ke peneka Allah Taala tu ti patut nyadi ke pengidup kitai neh. Penemu pasal pemendar tu beguna amat laban tu ti ngiring ati enggau runding kitai kena kitai ngatur jalai pengidup kitai neh, pengidup kitai sehari-hari. Awakka pengidup kitai tau ngelantangka ati Tuhan. Kitai mega ulih nitihka peneka Iya laban Iya meri kitai penemu enggau pengering ulih Roh Kudus Iya ke bisi ba kitai laban Roh Kudus nya nyadika penyaup kitai neh. Tambah mega kitai nemu pemendar. Pemendar nya deka ngelepas kitai ari tanchang dosa. Nya kebuah kitai beguna amat nemu pemendar laban tu ngelepas kitai ari tanchang dosa. John lapan ayat 23 neh. Yang ketiga, kitai ke dalam penampak nemu mensia agi nunduk ngagai penyai ari pengelurus. Mensia ka agi nunduk ngagai penyai ari pengelurus. Nya kena meda mensia ka amat ngereja penyai neh. Nama kebuah? Ayat 19 ari bacha kitai tadi madah, Tang mensia rindu ke pemetang lalu enda rindu ke penampak mensia. Kitai ke diatu agi idup dalam dunya ti udah labuh dalam dosa neh, nyengkaum tubuh kitai empu. Nya kebuah mayuh penusah, pemedis, penyai, penyakit enggau macham-macham agi nyadi. Enti kitai meda orang Israel maya Moses kelia, Ke dibacha kitai ari penyampau tadi, ti asuh aku bacha kita ari penyampau tadi, maya sida napi penguji di menua puang, sida enda liat ati lalu ngelaban Allah Taala enggau Moses. Sida nemu pemesai pengasih Tuhan ti udah ngelepaska sida nyadi ulun di menua Ejip, lalu benung ba rantau jalai ngagai menua ti disemayaka Tuhan ngagai sida ne. Tang sida enda beterima kasih ngagai Tuhan. Nadai beterima kasih ngagai Tuhan sida ke udah ngelepas sida iya ari nyadi ulun. The question is, nama banding pemedis ti ditapi sida enggau pengelepas ti diberi Tuhan ngagai sida, iya nya nadai agi nyadi ulun. Nama banding nya? Aku ka agi ku enda nyadi ulun ari ke napi gigit nyamuk ke pedis kitai lalu pedis ati ke Tuhan. Nama kebuah ngaga nyamuk? Ha. Ka agi ku lepas ari nyadi ulun. Laban tu meri pengidup ti meruan belama. Nyadi tu nyadi ajar ke kitai orang Kristian. Ingat kitai udah dilepas ari tanchang dosa, tang kitai agi dalam pejalai kitai ngagai pengidup ti meruan belama. Agi napi pemedis dunya meh kitai tu agi. Ingat ke nya ah. Nya alai anang alah laban penguji, iya nya tarit chara pengidup dunya enggau perintah ti meruan ti pemerintah ti merintah kuasa di langit iya nya roh penyai. Tu deka narit kitai limpang ari ajar Tuhan. Anak anak bejimat kitai neh. Enggai ke kitai ngelengka ke pengarap kitai ba Tuhan. Nya alai semampai beterima kasih dalam semua utai. Nya ajar Tuhan ngagai kitai neh ti kitai meda ba satu Tesalonika lima lapan. Ukai maya kitai nyamai aja kitai meri terima kasih, maya kitai napi pemedis kitai enda beterima kasih. Laban sebalik pemedis tu kitai bulih pengering, ngeringka kitai neh. Nya kebuah kitai mesti beterima kasih ngagai Tuhan dalam semua utai. Nyadi nama utai ti tau banding enggau nyadi anak Allah Taala. Gigit nyamuk nadai nadai problem nya. Iya ke penting kitai nyadi anak Allah Taala. Kitai deka duduk begulai enggau Iya di serega ila. Nya ti patut dalam ati runding kitai neh. Lebuh kitai napi semua pemedis. Nyadi kena ku nyimpul jaku kunsi ku ditu, kena ku nyimpul ya. Tanda regang, tanda regang ke baka kena kitai ditu dia Ngingat ke kitai ke pengasih Allah Taala ti udah nebus kitai mensia ari dosa ti mai pemati. Nyadi tanda aja ah. Lebuh Jesus dipantang ba kayu regang, dosa kitai sama dibai iya dia. Baka maya Moses munyi ke dipadah ba Penyampau 21 ayat empat ngagai 19, ular ngelambangka dosa orang Israel ti dituat ba tuang tiang siti. Enti orang Israel Orang Israel deka gerai enti sida ari pantuk ular enti sida merening ngagai uhh ular engkeraju nya temaga nya ke dengkah ba batang kayu siti ne sida deka gerai. Nyadi tu sama mega enggau regang ne enti kitai nerima regang tu jalai pengidup. Kitai deka gerai ari dosa. Nya alai, ingat, kedua-dua iti tu semina tanda pengasih Allah Taala. Nya alai anang nyadi regang nya patung tauka idol ti disembah kitai. Ya, nadai salah ngena regang tu. Tang nuan anang nyembah iya. Ukai nya ke patut disembah kitai. Nya kena ngingat kitai ke pengasih Tuhan ngambika kitai pulai baru ngagai Tuhan. Ha, nya Pemanah regang tu ke nyadi tanda kitai neh. Tu meri tang kitai patut meri puji sembah kitai ngagai iya ke bekuasa ari belakang regang nya. Nya ke patut disembah kitai, ukai regang nya. Regang nya mina ngingatka kitai aja neh. Remind us of God's grace. Ha, nya ke tuju iya neh. Laban enti kitai pulai ngagai pemungkal tadi maya Maya Raja Hesekiah ti kitai meda ba Dua Raja ayat 18 ayat empat, dia Raja Hesekiah ngeredakka ular temaga ti digaga Moses maya iya meresi Rumah Sembiang. Iya ngasuh orang Israel badu agi nyembah engkeramba tang nyembah Tuhan ti bendar. Laban problem iya sida lalu nyembah ular engkeraju nya ba tiang iya nya ke disembah sida. Ukai ngingatka sida iya ari dosa sida. Ukai. Iya ke patut dipuji disembah sida, Tuhan ti ngingatka sida nengah ular temaga nya. Ke nya mega kitai, Tuhan Jesus patut disepuji disembah kitai ti ngingatka kitai ngena regang pasal pemanah pengasih iya neh. Nya kebuah kitai patut nemu enggau terang pasal sapa Tuhan ti bendar. Anang ngaga utai bukai tauka orang disembah kitai. Ingat ah. Anang ngaga utai bukai tauka orang ke disembah kitai. Baka orang ke dikerindu kitai, ah, ti dikemesai kitai tauka chara kitai besembiang enggau tradisi gerija kitai ka nama dia oh kami tu manah ari kita oh chara kami sembiang iya ukai baka nya iya. Iya sapa ke disembah nuan, sapa ke dipuji nuan, nya ke bendar iya. Okey. Kitai patut numpuka runding kitai ba Tuhan ukai utai ke nadai reti tauka tanda dalam pengarap. Ukai nya ke disembah kitai. Enti kitai berati ba enggau manah John 3:16 ke udah dibacha tai tadi, laban Allah Taala bala rinduka dunya nya alai Iya meri Anak Tunggal Iya. Ngambika genap iku kitai ke arap ti enda mati tang bulih pengidup ti meruan belama. Arap aja ke anak tunggal iya enda chukup. Arap ke anak tunggal iya aja enda chukup. Tu semina ke penampak. Ingat ke sebut ku tadi, ke penampak aja. Kitai enda tau enda bisi kaul diri ti rapat sereta bendar enggau Tuhan, ti ngaga semua utai nengah Jesus Kristus awakka pengarap kitai idup. Pengarap kitai idup. Nya kebuah penting amat kitai bisi kaul diri ti rapat sereta bendar enggau Tuhan ngambika pengarap kitai idup. Arap aja enda chukup. Pengarap kitai mesti idup. Tu kitai tau meda ba James 2:26, ko iya madah ditu, pengarap enti enda dikereja mati, ko iya, nadai guna kitai arap aja. Ah. Nama pengawa ti patut dikereja kitai lebuh kitai bisi kaul rapat, kaul diri ti rapat sereta bebendar enggau Allah Taala? Nama patut dikereja kitai? Kitai meda ba Luke sepuluh, 21, 27. Munyi ke udah dipeda kedai besumpul pesan tadi, nama ku iya, rindu ke Allah Taala enggau pengabis ati, semengat, pengering enggau runding. Aa tiap minggu kitai macha tu ba batang pengar ba simpul pesan ne nah. Tu utai ke patut dikereja kitai. Reti nya kitai patut enggau sepenuh ati sereta enggau naka naka ulih ngelantangka ati Tuhan. Chara iya, ngasika ajar tauka pesan iya lalu nitihka jalai pengidup Jesus, iya nya ngayanka Jesus dalam pengidup kitai. Epesus dua ayat sepuluh madah, Ngambika kitai ngereja pengawa ti manah ti udah disedia Allah Taala ke kitai nyadi jalai pengidup kitai. Nyadi jalai pengidup kitai. Ajar Tuhan ke manah kitai tau patut nyadi jalai pengidup kitai. Nyadi tu meh dikumbai aku tadi ke dalam penampak. Ukai ke penampak, ke dalam penampak. Nuan masuk dalam penampak din lalu diau dia ngereja utai ke dalam penampak. Ukai semina nyinggah kediri aja lalu enda ngereja. Em. Kena ku nutup jaku kunsi aku ingat kangau Kristian ke semua kitai ari pemetang ke dalam penampak ne. Nyadi enggau tu aku enggai enda ngingat ke kitai Kitai kelebih agi maya Lent tu enda tau enda ngingatka diri ngambika kitai belamatika jaku Tuhan, bacha Bup Kudus, ngambika kitai bisi kaul diri ti rapat enggau Tuhan. Nya baru kitai nemu sapa Tuhan ti bendar. Tuhan pan ulih bejaku enggau kitai neh. Nyadi, enti kitai bisi kaul ti manah enggau Iya, kitai bisi pengering kena nulak utai ke enda manah, pengingin ati dunya. Laban tu, nitihka ajar iya tadi, ka agi mensia ngereja utai tu. Kecenderungan manusia, ku iya, ka agi ngereja utai ke jai lalu ngelaban Tuhan. Taja pa kitai nemu kitai tu nembiak iya. Nya kebuah kitai anang enda bejimat, anang enda bejaga lalu ngintu pendiau diri ngambika pendiau kitai ngelantang sereta ngerindu ke ati Tuhan. Lalu enggau tu kitai besampi awakka kitai ulih napi penguji lalu enda alah laban penguji ngambika kitai terus diau dalam penampak Tuhan. Lalu maya Lent tu kitai patut ngemeranka pengawa ti ngasuh kitai semak agi ngagai Tuhan nengah besampi enggau bepasa. Lalu macha Bup Kudus laban Bup Kudus tu iya nya jaku Tuhan. Jaku Tuhan tu mai pengidup ngagai kitai. Enggau tu terima kasih puji Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. Diatu kitai neruska servis sembiang kitai ke pagi tu enggau ngingatka kitai enggau batang pengarap kitai orang Kristian minta kitai semua bediri. Sama-sama kitai nyebut, Kami arap ke Allah Taala, Petara ti siku aja, Apai ti pemadu bekuasa, ti ngaga serega enggau dunya, enggau semua utai dipeda enggau semua utai enda dipeda. Kami arap ke Tuhan siku aja, Jesus Kristus, Anak Tunggal Allah Taala, ti sama endang bisi enggau Allah Taala kelia. Kenyau ari mula iya kelia, Allah Taala ti datai ari Allah Taala, penampak ti datai ari penampak, Petara bendar ti datai ari Petara bendar, iya diperanak, iya ukai digaga. Iya endang semama sebaka enggau Allah Apai. Ulih iya semua utai digaga. Iya nurun ari serega ketegal kitai, laban deka nebus kitai mensia. Ulih kuasa Roh Kudus iya diadaka Maria Dara Tuchi, lalu nyadi mensia. Tegal kitai iya diregang diletak Pontus Pilatus. Iya merinsa, mati lalu dikubur. Hari ketiga iya angkat idup baru, ngamatka jaku dalam surat Allah Taala kelia. Iya pulai ke serega lalu duduk muak ke kanan Allah Apai. Iya deka datai baru enggau mulia, deka milih orang ti manah enggau orang ti jai, semua ti agi idup enggau semua ti udah mati, lalu perintah iya deka meruan belama. Kami arap ke Roh Kudus ti Tuhan, ti meri pengidup, Iya ti datai ari Apai enggau Anak. Iya sama sebaka enggau Allah Apai enggau Allah Anak, sama disembah lalu dikemesai. Iya udah bejaku beseruan ke sida nabi. Kami arap ke siti eklisia aja ti kudus ti Katolika, ti bepun ari sida rasul. Kami ngaku siti baptisa kena ngampun dosa. Kami nganti pengangkat orang ti udah mati enggau pengidup ti meruan dalam dunya ti ka datai. Amen. Duduk. Kitai bisi jaku padah mimit ditu. Nyadi ke minggu nyin ila orang ke ngulu belagu iya nya Jacqueline, nyaup belagu Joshua Chu, main gitar Joshua Iman, keyboard Benjamin Steven lalu mai sampi pinta Robert Ensali neh. Nyadi ke minggu nyin suba uhh dulu ari nya kitai bisi baum besai AGM kitai maya nya kaban PCC ke baru udah ditumbuh neh ngena uhh bepilih maya nya suba nyadi vice chairman PCC kitai iya nya Larry De Philip Yong. Honourable Secretary, Miss Jane Dripin, Assistant Secretary, Subdeacon Redit Robert, Honourable Treasurer, Miss Rachel Gilbert, Assistant Treasurer, Miss Maria Kiu, Fund Register, Mister Lionel Chew, Church Warden, Mister Sunny Sayer Sayer enggau Mister Daniel Chew, Councillor, Mister Anthony Aman, Mister Ujai Lasam, Mister Edwin Chaung, Miss Mister Winston Dana enggau Subdeacon Lee Jui Chi. Nyadi minta kitai sama-sama semampai besampi ke sida tu lalu ngingat ke sida dalam sampi kitai ngambi ke sida ulih megai pengawa enggau manah lalu dilindung dikuta Tuhan ari utai ke tau ngachau nganu sida tauka ulih ngelimpang runding sida ngagai utai bukai laban kitai pechaya sida tu endang udah dipilih Tuhan. Nyadi siti agi iya nya pasal bayar lubang kubur ba kubur Anglika di Batu Kitang neh. Nyadi tu ke kitai ke member ditu iya nya member diocese kitai lalu madah ke cathedral exco udah ngeletak ke bayar neh ke setiap lubang kubur ke ba kubur Anglika di Batu Kitang niki ngagai 5600. Belabuh ari satu Februari 2021. Nyadi utai tu enda ulih dikelipak sida laban rega utai nyu majak mar neh. Tang sida naka ulih uhh enggau naka ulih meh enda ngeniki ke tu enti ulih tang nadai nemu enggau laban ungkus niki neh rega barang nyu majak niki. Nyadi enggau tu. Tu aja jaku padah lalu diatu kitai minta menyadi kitai Siti ngulu kitai dalam sampi pinta. Aram kitai diau jenuh enda lama. Aram kitai besampi ke eklisia sereta semua mensia dalam dunya tu, lalu meri terima kasih ke semua pemanah Allah Taala ba kitai. Allah Taala ti pemadu bekuasa, Apai kami ti di serega, Nuan udah besemaya deka ningaka sampi kami ti minta dalam pengarap. Apai ti kasih, terima kasih ke jaku lalau Nuan ke pagi tu, ti udah dikenataika ketuai kami, Subdeacon John Kennedy, Enggau rambai jaku kangau orang Kristian ke dalam penampak. Tuhan, kami besampi awakka pengidup tiap-tiap iku kami tama dalam penampak Nuan, Tuhan, lalu ngereja utai ti dalam penampak. Beri kami pengering pengeliat ati kena kami napi semua penguji ti datai ba dunya tu, ngambika singkang kami enda tepawah ari jalai Nuan, ngambika kami terus bepegai ba Nuan, Tuhan. Kami mega besampi Tuhan awakka jaku Nuan ti baru udah didinga kami nya tadi tama dalam runding lalu rarat ngagai ati kami sereta tumbuh dalam pengidup kami. Baka leka benih ti labuh dalam lalu tumbuh ba tanah ti ami, mansutka buah ti manah, ngambika ministri Nuan majak bekerembai lalu mayuh mensia deka nemu pemendar Berita Manah Nuan sereta nerima Kristus nyadika Tuhan enggau Penyelamat sida. Kami mega besampi Apai ngambika jaku nuan nya tau ngubah ulah, ngelalau pendiau, lalu mai mayuh agi orang nangi ngasika jaku nuan enggau pengabis ati, pengabis runding enggau pengabis semengat. Awakka kami nemu tuju pengidup kami tu semina ngemesaika nuan belama iya. Tuhan ulih pengasih nuan. Beri pengering ngagai Bishop Datuk Donald Jude ti megai kami neresa nugas ke nyadi sapit iya enggau bala bishop ke bukai mega enda ngira bediri endur sida benung mangku pengawa sida. Beri ke pengeliat ati, pengerindu enggau pengeransing ngerembai ngemesai ke perintah nuan. Berekat ke ruang bilik sida awakka sida terus manchar ke penampak mulia nuan. Beri pengering, pengeliat ati enggau penemu dalam ti datai ari nuan ngagai Reverend Bradley ti nyadi Vicar kami, bara pederi kami, Reverend Michael Pai, Reverend Rod, Reverend Sika, Reverend Steven, subdeacon kami baka Chundang, Gilbert Nathan, John Kennedy enggau ketuai bukai ti ngiring kami. Awakka sida selalu ransing nyadika ketuai ti ngerembaika berita manah sereta begempung dalam pemendar nuan. Nya alai Apai, berika sida penemu ti seati, sejaku, besetujuka semua utai, enggau pangan diri lebuh sida mela sereta nyaga eklisia Nuan enggau bala eklisia Nuan beri nindur sida iya diau. Berekatka ruang bilik sida ngambika bini enggau bala anak sida ulih nyadika teladan ti menyana sereta nyadi peransang ti berega ngagai ruang bilik raban eklisia Nuan ke bukai, lalu sida ulih mansang tuai sereta tegap dalam pengarap sida ke Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Kami besampi ke semua pemela-pemela nuan ti ngulu, ngiring, semua ministri gerija sereta ti nyadi ke perengka nuan dalam gerija tu. Enda ngira bedini endur tanggung pengawa ti dipegai sida iya. Awakka Tuhan ti bisi penyerekang beri sida penyerakup, enti bisi begedi beri sida pengerindu, enti sida iya lemi beri sida pengering, lalu penuhka sida enggau pengeliat ati ngereja pengawa ti ngerindu sereta nitihka juluk ati nuan Tuhan. Awakka nengah gerija kami tu Apai, bala raban Kristian ti agi dalam tanchang kuasa pemetang, ulih dibai pulai baru ngagai Nuan. Kami mega Tuhan besampika semua raban PCC ti baru ti udah dipaduka maya aum tu tadi Tuhan, kami besampi awakka Nuan terus ngiri sida enggau penemu ti dalam. Beri sida pengeliat ati lebuh ngereja pengawa Nuan. Kami besampi mega Tuhan, awakka sida iya terus tegap pengarap lebuh sida iya bejalaika pengawa Nuan. Kami besampi mega Tuhan ngawakka gerija Saint Fate tu terus nyadi palan bala kami ngerembaika berita manah Nuan. Kelebih agi ngagai bansa kami enggau bansa bukai ti bedau ngelala Nuan. Sereta tau nyadika endur kami ngemunka misyen Tuhan Jesus munyi ti ditulis ba dalam Matthew 28 ayat 19. Awakka semua bansa kami ba menua Malaysia tu Tuhan ulih nyadi nembiak Nuan. Nya alai Apai ti kasih, berika kami raban MGI ati ti baruh sereta runding ti lurus. Ngereja pengawa ungkup kami, awakka kami ulih begempung dalam pemendar Nuan, begulai diau dalam pengerindu Nuan, mandangka mulia Nuan di sebelah dunya, lalu jaku Nuan deka bekerembai sereta diterima enggau penuh basa. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri penemu, pengelandik enggau pengelurus ngagai orang ti megai kuasa ba menua kami Malaysia. Ngambika sida iya enda bechiping enggau rayat enda ngira pupu bansa enggau pengarap. Sida ulih ngemansangka menua kami ari segi penatai pemisi, dalam pengelantang, dalam pemaik enggau pengelikun. Awakka mensia ulih tau begulai, bebaik lalu bebasaka pangan diri sereta ngereja pengawa pulaika penguntung semua. Tuhan ulih pengasih Nuan. Apai ti kasih, saup kami lebuh kami napi semua penanggul ti nuntung pengidup kami, ti ngeruga penegap pengarap kami. Berika kami pengerindu Nuan awakka kami lubah ringat lalu ulih nagang diri kiruh bekelikuh, tang lebih agi ngayanka penyinu sereta penyiru, ngambika ulah, jaku enggau pendiau kami ulih ngemesaika nama Nuan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Beri berekat ke kaban belayan, bala pangan kami enggau orang ke diau semak kami. Ajar kami ngasaika pengurang, penyuntuk enggau pemerinsa orang bukai. Buai semua runding ti amu, rangka, ti angkunka diri empu aja. Lalu saup kami ngembuan ati ti gerah mudah bekunsika penyenang, pengelantang enggau orang bukai. Pia mega Tuhan, ajar kami ngambika kami ransing meri enggau enda ngungkit, nulung enggau enda mutap lebuh kami ti ngereja pengawa. Kami besampi ke semua ruang bilik laban Kristian nuan, awakka ngembuan penemu datai ari nuan kena ngintu ruang bilik kami, ngambika kami lebih agi ngayanka pengidup ti betuaika nuan. Buai ke sai kuasa pemetang, awakka enda ulih madamka penampak ti udah dipancharka nuan ba pengidup kami. Beri ke bala kami pangan kaling tawing ti sama betuaika nuan. Awakka kami tau mai pengelantang enggau pengaga kena nganti jaku serabana. Tuhan ulih pengasih nuan. Tuhan Jesus Kristus, nuan Raja atas semua raja. Terima kasih ke penatai nuan ti mai pengerindu enggau pengidup ngagai kami mensia. Awakka kuasa nuan nagang lalu numbang ke kuasa pengawa bemanang, ngeruntuh ngerubuh ke kuasa bumuh, ngalah ngubah adat aki ini kami kelia menya. Lalu awakka kami semina bepanggai bepegai bekuasa nuan ti ulih ngereja semua utai, ngubat sereta ngeraika orang ti sakit. Nya alai Tuhan kami beterima kasih ke vaksin covid 19 ti udah datai ba menua kami. Ngutuk Tuhan kami besampi awakka igi penyakit covid 19 tu Tuhan ulih diputus ke dalam nama nuan. Nya alai apai beri ke genap iku kami pengerai enggau penyamai lalu ngagai raban Kristian nuan ti benung nat pemedis. Bedini endur sida diau. Kitai ngingatka sida dalam sampi kitai. Berika kami penyinu enggau penyiru kena ngibunka bebelayan kami ti nat pemedis. Pia mega Apai ti kasih, intu ati enggau runding kami, kelebih agi ngagai bala pangan kami ti enda nyamai ati, ti tusut runding ti saru penemu. Awakka Nuan terus mai pengelantang enggau penyenang, muji ngemulia sereta ngemesaika nama Nuan siku aja Tuhan. Tuhan ulih pengasih Nuan. Tuhan Jesus ti pun pengangkat enggau pengidup. Berika sida ti ngulit pengelantang enggau pengaga kena nganti ai mata, sereta pantun puji kena nganti sabak kenang. Nya alai, dingaka kami lebuh kami ngingatka sida ti mati arapka Kristus. Kami ngingatka niang menyadi kami, kitai nyebut nama sida dalam sampi kitai. Nitihka semaya Nuan Tuhan, berika kami enggau sida bagi dalam perintah Nuan ti meruan belama-lama iya. Nya alai, andal ati begulai enggau semua raban MGI sereta sama enggau semua orang tuchi, kami meri diri sampal enggau orang Kristian bukai ke dalam pengerindu Nuan. Apai ti kasih, sambut sembiang kami. Tegal Anak Nuan, Jesus Kristus ti Penebus kami. Amin. Kitai nampung sembiang kitai lalu sama sereta macha sampi ngadap Tuhan ti pemadu pengasih, pengerindu nuan ti matak kami tama kitu. Jari kami enda tuchi, ati kami enda besedia. Kami enda patut makai teda di baruh mija nuan, tang nuan Tuhan Petara ti penebus kami. Lalu magi reti nuan enggau orang ke bedosa. Nya alai, tuchi lalu tupi kami ngena tubuh enggau darah Anak nuan ti berega. Awakka Iya tau diau dalam kami lalu kami dalam Iya. Awakka kami sama enggau bala eklisia Kristus tau begulai dudok sama makai dalam perintah nuan. Amen. Menyadi, aram kitai belemati lalu pia mega berundingka utai ti udah nyadi ba dunya tu, lalu pia mega kitai ka. Manding ke pengawa kitai enggau jaku ti udah ditangkanka Tuhan Jesus dalam bup Pemandang bagi tiga ayat 20. Laban dia ko Tuhan Jesus, Dinga nuan, Aku bediri di mua pintu lalu nekong. Enti orang ninga nyawa Aku lalu muka pintu, Aku deka tama lalu makai enggau iya, lalu iya deka makai enggau Aku. Tuhan Allah Taala, Nuan nyedia mija ke kami, lalu taja kami diatu enda ulih nyambut sakramen Nuan ti kudus. Ulih pengasih Nuan, buka ati kami nerima Anak Nuan ti diberi Nuan ke kami, iya nya Jaku Nuan ti nyadi mensia. Laban malam ketungkah iya disangkal, iya ngambi roti lalu bedua enggau meri dia. Iya nyebut, Sambut, pakai, tu tubuh aku, ti diberi ke kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Baka nya mega udah tembu makai, iya ngambi mangkok, lalu nyuaka iya ngagai sida. Ko iya, Irup tu kita semua, laban tu darah aku, darah penyanggup baru ti pansut ngidupka kita enggau orang mayuh, kena ngampun dosa. Gaga tu genap kali kita ke ngirup iya kena ngingatka aku. Kirumka Roh Kudus Nuan ngagai kami, ngambika, taja kami jauh ari pangan diri, kami agi nengah pengarap sama bisi bagi ari penguntung ti datai ari Kristus ti meri tubuh enggau darah Iya. Kami minta semua tu ulih nama Jesus Kristus Juruselamat kami. Amen. Laban Penebus kitai udah ngajar kitai nya alai kitai nyebut, Apai kami di serega, kudus meh nama Nuan. Datai meh perintah Nuan. Jadi meh peneka Nuan. Baka dalam serega baka nya mega di bumi. Beri ke kami pengidup tiap hari. Ampun penyalah kami baka kami ngampun orang ti salah ngelaban kami. Intu kami ari penguji, lepas kami ari penyai. Laban Nuan ti bempu perintah, bekuasa enggau mulia, datai ke belama-lama iya. Amen. Diatu aku ka mai semua bala ke enggau kitai besembiang online sama enggau aku nyebut sampi tu. Terima kasih ke Nuan Tuhan Jesus Kristus ke semua pemanah ti udah diberi Nuan ke aku, ke semua pemedis enggau pemalu ti udah ninggang Nuan ketegal aku. Laban diatu aku enda ulih nerima Nuan ngena sakramen kudus, aku minta Nuan tama ke dalam ati aku, O Penebus, Pangan enggau Menyadi aku, ti besai pengasih. Awakka aku ninting hari ulih ngelala sereta rinduka Nuan enggau lebih dalam agi, lalu nitihka Nuan enggau semak agi. Amen. Sampi kitai. Apai semua kami, kami muji lalu meri terima kasih ke Nuan, laban lebuh kami agi jauh, Nuan ngambat kami dalam Anak Nuan lalu mai kami pulai enggau Nuan. Dalam pemati enggau pengidup, Iya ngayanka pengerindu Nuan, meri kami berekat sereta nukangka pintu mulia Nuan. Asuh kami ti udah ngasaika tubuh Kristus idup nitih pengidup Iya ti udah angkat baru ari mati. Asuh kami ti udah diterangka oleh Roh Kudus meri penerang ke orang bukai. Asuh kami meruan tetap dalam pengarap ti udah ditaga Nuan ke kami. Awakka kami enggau semua anak Nuan tau bulih pengelepas, lalu semua mensia deka idup muji nama Nuan, oleh Kristus Tuhan kami. Amen. Diatu deka jaku dibacha negahka berekat ti udah disediaka kitai ke pagi tu. Awakka Tuhan ngintu kita ninting hari. Awakka Kristus ngelindung kita dalam semua pejalai pengidup kitai. Awakka Roh Kudus mai pengerai enggau pemaik ke kita. Awakka Allah Taala Triniti ti Kudus ngiar semua pemetang ari kita. Lalu berekat Allah Taala ti Pemadu Bekuasa, Apai, Anak, enggau Roh Kudus, diau enggau kita, meruan enggau kita, pagi tu, lalu datai ke belama-lama iya. Dalam nama Kristus, Amen. Bala menyadi dalam Kristus, awakka Roh Allah Taala meri nuan kuasa rindu enggau melaya. Dalam nama Kristus, Amen. Sebedau kitai pulai, kitai mai siti agi lagu, Ajar Aku Tuhan. Ajar aku Tuhan Bejalai ba penampak Nuan Berikan ku ati ti tetap Rinduka Nuan. Ajar aku Tuhan Bejalai ba penampak Nuan. Berikan ku ati ti tetap Rinduka Nuan. Ku muji Nuan belama-lama ya. Semua atiku, semua pengeringku, semua hidupku, ku serah ngagai Nuan. Gaga meh nitih penekan Nuan, Oh Jesus Tuhan. Ajar aku Tuhan. Ajar aku Tuhan Bejalai ba penampak Nuan Berikan ku ati ti tetap Rindu ke Nuan. Ku muji Nuan belama-lama ya. Semua atiku, semua pengeringku, semua hidupku, ku serah ngagai Nuan. Gaga meh nitih penekan Nuan, Oh Jesus Tuhan. Gaga meh nitih penekan Nuan, Oh Jesus Tuhan. Terima kasih Tuhan laban kami nemu Tuhan nuan lah Tuhan ke sanggup datai ke dunia tu kena nebus ke kami Tuhan awak ke kami Tuhan day by day bejalai nitih ke ajar nuan mega Tuhan dalam pengidup kami Tuhan awak ke utai ke ditemu kami dalam nuan Tuhan ulih di praktikkan kami dalam idup kami Tuhan and dalam pejalai kami Tuhan awak ke ati kami nadai stop loving you like how you have loved us mega Tuhan. Dalam nama Jesus Kristus Tuhan enggau Juru Selamat kami. Amen. Apai ti. dipebasa, aku meri sida tu ti udah dipilih orang mayuh megai pengawa nyadi kaban Komiti Ministri Jaku Iban ke taun 2021 ngagai taun 2023. Nyadi rintai nama raban komiti baka ti disebut ba baruh tu. Subdeacon Gilbert Nathan nyadi Chairman Ministri Jaku Iban lalu mangku pengawa nyadi Komiti Mission and Evangelism, Discipleship Training lalu ngatur Iban Service. Mister Edwin Chaong nyadika sapit chermin lalu mangku pengawa nyadi komiti pengangkut. Mister John Tedung nyadika sekretari mangku pengawa nyadi komiti penemuai. Mister Robert Ansali nyadi tukang wang lalu mangku pengawa nyadi komiti hospitaliti. Sub-Deacon John Kenindi Janang mangku pengawa nyadi komiti besampi. Sub-Deacon Chundang Anak Jegang mangku pengawa nyadi komiti gempuru rumah enggau kelas betetap Iban. Madam Rachel Gilbert mangku pengawa nyadi komiti sekula minggu. Miss Joanne Janang mangku pengawa nyadi komiti nembiak. Madam Gloria Ambu mangku pengawa nyadi komiti gempuru indu. Liu Song Eng mangku pengawa nyadi komiti puji enggau sembah. Mister Ujai Anak Lasam mangku pengawa nyadi komiti Special Task enggau Live Streaming Team. Menyadi aku dalam Kristus, dalam nama Gerija Saint Faith, aku ka ngemasuk sida tu nyadi kaban Komiti Ministri Jaku Iban lalu mangku pengawa ti udah disebut tadi. Kati kita nerima pengawa ti udah diberi ke kita ulih orang mayuh lalu megai pengawa nya nitihka pengarap sida? Aku nerima pengawa nya lalu megai nitihka pengarap sida. Ulih kita megai pengawa dalam komiti nya, deka kita mandangka diri nyadi tuai orang lalu nyadi teladan ke kaban ti manah dalam eklisia Kristus lalu nyadi saksi ke orang Kristian bukai mega. Diatu, aku ka ngasuh tiap iku kita ngangkatka jari kanan lalu macha sumpah megai pengawa dalam ministri jaku Iban. Dalam nama Kristus, Amen. Aku Saksikan Gilbert. Aku Edwin Chaong. Aku Saksikan John Kennedy Janang. Aku John Tedung. Aku Robert Salu. Aku Gloria Ambu. Ulih aku ti nyadi vikar megai Gerija Saint Festo. Aku ngemasukka kita semua nyadi kaban komiti ke taun 2021 nyentuk ke taun 2023 tauka bepilih baru. Kita mayuh. Menyadi ti dikerindu, aku meri so kita mayuh orang tu ti udah dipilih kita dipasukka nyadi komiti megai pengawa dalam ministri jaku Iban, lalu diatu aku ngasuh kita nerima sida lalu nyukung sida dalam pengawa ti dikereja sida. Kita sama serta. Nunga ke depan baru. Okay. Menyadi, aram kitai besembiang ke sida tu, awakka Allah Taala meri berekat ke pengawa ti dipangku sereta ditanggung sida. Tuhan ti kasih, dalam pengawa eklisia Nuan dalam dunya tu, Nuan andal nerima sida ti deka mangku pengawa nya. Kami minta Nuan merekatka sida tu ti udah kena kumbai Nuan ngereja pengawa Komiti Ministri Jaku Iban. Ulih pengering saup Nuan, sida tau ngereja pengawa naka ulih diri ka guna eklisia Nuan, ti pulaika puji enggau mulia Nuan. Ulih Jesus Kristus ti idup ti sama megai perintah enggau Nuan Apai, enggau Roh Kudus mega, endang Petara siku aja diatu lalu datai ke belama iya. Amen. Awakka Allah Taala merekat lalu ngintu kita enggau pengawa kita sepemanjai umur kita awakka nyadi ka guna eklisia Iya. Amen.